بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, Суратул Исраъ чохь: «عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا», боху Дала. «عسى ربكم أن يرحمكم», боху Дала, вай хьалха дийцина долу тафсир тӀе тоьжна аят тӀера, цуьнан чаккхе ю кхера. Бани Исраил дуьйцучу хенахь сийлахьчу АллахӀ Дала цаьрга боху, мел дерг дийцина даьллачул тӀаьхьа: «عسى ربكم أن يرحمكم». Сийлахьчу АллахӀ Дала шух къинхетам бийр бу шуна, боху Дала цаьрга. Къинхетам бийр бу шуна шу шайн дине юхадоьрзахь. АллахӀ Дала шуна шайн пачхьалкх юхалур ю шуна. И АллахӀ Дала шуна шайн пачхьалкх юха а лур ю шуна, шу нийсачу новкъа тӀехь хилахь, боху Дала: «وإن عدتم عدنا». И шу шайн харцоне, шайн фасаде шу юхадоьрзахь, АллахӀ Дала шуна и сийсазло юха тӀетосур ма ю шуна, боху Дала. Иза а Бану Исраилга деш къамел ду яра. «وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا», боху Дала. «وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا». И жоьжахати керста нахана а верзар, царна набахти йинера ша, боху Дала. И حصيرا бохург, и нах чубуьркина, дӀабиркина меттиг ю-кх иза, я царна юхабоьрзуш меттиг ю иза, арабовла йиш йоцуш. Ткъа Дала жуьгтишка боху, я Бани Исраилга боху, шу шайн дине юхадерзахь, ша шуна сийлалла юхаерзор ю шуна, шу къинош тӀе, шу харцонна тӀе, элчанаш байар тӀе, фасад яржор тӀе шу юхадоьрзуш хилахь, ша шуна юха а сийсазло тӀетосур ю шуна. И Ӏеламнаха аьлла, кхузахь юьйцучул, цара иза дина, боху Дала. Дала хьабохуш долу хӀуманца Ӏеламнаха олу, цара иза дина, уьш шайн буьйхалла тӀе юхабирзина, и АллахӀ Дала царна Делан элча а, бусулба нах а тӀетесна царна. Делан элча а, бусулба нах а царна тӀетесна, и царна юха а сийсазло хилла, вайна ма хаари, сийсазло хилла, цара джизьят дӀа а елла, «عن يد وهم صاغرون». Сийсаз болуша цара и джизьят дӀалуш хилла Делан элчанна. Делан элчанно уьш махкара баьхна, Делан элчанно уьш байа а байина, тӀаккха уьш Дала царна окху дуьне, окху аят чохь дуьйцуш долу сийсазло тӀе нисъелла царна, хӀунда аьлча уьш юха а шайн къинош тӀе, шайн буьйхалла тӀе юхабаьхкина дера. ТӀаккха кхузахь яра аяташ, вай аяташ доьшучу хенахь вайна Бану Исраилан царнахь хила а хилла, дӀадаьлла мотт дезаш дац шуна. Я аяташ Дала вай тидаме хилийта, вай сема хилийта, вайна доссош ду шуна я аяташ. Тахана СаӀдис олу шен тафсир чохь, тахана вай умматан хьал сийсаз долуш, вайгахьа вай латта доцуш, я пачхьалкх а йоцуш, я цхьа хӀума а доцуш вай хьал гича, шуна хаийла и вай бехк буй боху. ХӀунда аьлча суннат, АллахӀан суннат хийцалаш дац. Тахана жуьгташна тӀе цхьа билггал цхьа сийсазло тӀетосуш хилла, цхьацца явный знаменеш йолуш. Амма вайна тахана гуш ду, вайна иштта цхьа явный знаменеш, элчанаш вайна юкъахь ца хиларха, я вайн цхьа явный знаменеш ца хиларха, амма вайна тахана хьал гуш ду. Цалца АллахӀ Дала вай хьал хуьйцур долуш дац. Цундела вай Ӏес хилча, вайна юкъахь буьйхалла яьржина хилча, вайна юкъахь зина даьржина хилча, вайна юкъахь нах байар хилча, АллахӀ Дала вайна иштта сийсазло тӀетосса, вайна керста мостагӀа тӀетосса, вайгахьа хьалла, вай хьалла оцу Бану Исраили хилла долу хьолах тера хуьлу. Цундела АллахӀ Дала вайна доссийна ду я аяташ. Цул тӀаьхьа боху сийлахьчу АллахӀ Дала, и дӀадирзинчул тӀаьхьа, элча хьахвинчул тӀаьхьа, элчан дозалла дийцинчул тӀаьхьа, иза стигал веккхина, цунна и вахьйу дуьрсина долу Къуръан, цунна вахьйу дуьрсина долу Къуръан дуьйцу АллахӀ Дала окху аят чохь, тӀедогӀуш долу аятехь. «إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم», боху Дала. «ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا». И АллахӀ Дала боху: «إن هذا هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ХӀара Къуръан ша вахьйу доссийна долу, и элча сигал ваьккхина оцу Исраилгахь, сигал ваьккхина, и цунна тӀедуьрсина хилла долу Къуръан, يهدي للتي هي أقوم, нийсонан тӀе нисдеш, нийсах долуш долу хӀуманна тӀе нисдеш ду хьуна и аят, и Къуръан боху Дала. И нийсо бохург кхузахь Ӏеламнаха и дикох долуш долу хӀума, цо тӀе нисдеш долу хӀума, иза шахадат ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. شهادة أن لا إله إلا الله. Цхьаболчара ийман ду аьлла иза. Иймане адам кхойкхуш, иймане адам нисдеш, дикане адам кхойкхуш, дика цунна гойтуш, мел долу цӀена а, хаза а долуш долу хӀума Къуръано гойтан ду боху Дала. يهدي للتي هي أقوم боху. Цул тӀаьхьа: ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. И оцу Къуръан чохь вайна ма-хаъара, нах тавхьиде кхайкхар ду, вай ма-аллара, هي أقوم ду. Тавхьиде кхойкху оцу Къуръано, цул тӀаьхьа нахе дикане сатуьйсича, вонах нах кхерича, шина тайпана хьехам бахь цу Къуръано. Дика дерг дуьйцу цо, ялсамани юьйцу цо, ялсамани нах, муха оцу наха тӀекхойкхуш. ТӀаккха жоьжахати юьйцу цо, нах цунах жоьжахатех кхерабеш, юхатухуш. ТӀаккха и АллахӀ Дала боху цундела: ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. И Къуръан деана ду хьуна, иштта и Къуръан деана ду хьуна бусулбачу нахана, ийман диллина болчу нахана кхаъ боккхуш, дика Ӏамал еш хилла болчу нахана кхаъ боккхуш, أن لهم أجرا كبيرا. И царна йоккха хилла йолу ял хир ю аьлла. Йоккха хилла йолу ял, вайн Ӏеламнаха билгал ма дарра, иза ялсамани ю. Иза ялсаманица кхаъ бахьаш деана ду шуна и Къуръан боху бусулбачу нахана. Бусулбачу нахана, Дела цхьаъ веш хилла болчу нахана, Ӏамал еш хилла болу, оцу Дела цхьаъ вар тӀехь Ӏамал еш хилла болчу нахана, ялсаманица кхаъ бахьаш деана ду шуна и Къуръан боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа боху: وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Иштта кхаъ бахьаш деана ду хьуна хӀара боху, иштта кхаъ бахьаш деана ду хьуна хӀара вочу нахана, ийман ца дуьллуш, эхартаца ийман ца дуьллуш бисина болчу нахана, то есть керста нахана, иштта кхаъ бахьаш деана ду хьуна и Къуръан, царна лазаме хилла долу Ӏазап кечйина оха аьлла, кхаъ бу хьуна царна. И цуннаха Дала Къуръан чохь вайна ма-гарра, я нах дикане кхойкху, ялсамане кхойкху, я нахе кхерам тосу, жоьжахатех ларле бохуш, жоьжахатех нах юхабетташ, АллахӀ Дала ши хьехам бахьаш деана ду Къуръан. Иштта АллахӀ Дала билгалдо кху аяташ чохь Къуръанан йолуш йолу Ӏалашо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Адам дукха бахале сийлахь волчу АллахӀ Дала, цо адамо ша шайна вон доьху цо АллахӀе. Яъни Ӏеламнаха ма-аллара, цо ша шайна, шена, шен даьхнина, шайн доьзална, масалан, и хӀаллакьхиларе, иза хӀоцунаха, иза, масалан, и доьзалхо валахь, иза валаре, я цунна хӀаллакьхиларе, я неӀалт хиларе бохуш, иштта оцу кепара доӀанаш до адамо ша шайна, яъни шайна деш долу зе ду-кх цо иза, масалан, цо шена иза цо и вон хӀума шена иза доьхуш хилчи, я шайн доьзалхочунна доьхуш хилчи, я шайн даьхнина иза доьхуш хилча, тӀаккха и ша долу хӀума, адамо ша сихвеллачу хенахь, ша оьгӀазвахханчу хенахь, ша шайна дика доьхуш санна, АллахӀе, масалан, бусалба стаг дика хӀума муха доьху, баккъалла АллахӀ шайна даларе сатуьйсуш, цо иштта и дика шега ма-деххара, хийлаза адам хуьлу хьуна боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, шайна вон агӀор шайна доӀанаш деш. Шайна хуьлийла иза, я шайн доьзална хуьлийла иза, масалан, хийла вайн нахана юкъахь даьржина ма-хиллара, хийла, масалан, неӀалташ хийдош, тӀаккха хӀаллакьхиларе доьхуш, оцу кепара Дала хӀаллаквойла хьо, Делан неӀалт хуьлийла хьуна бохуш, и оцу кепара хӀуманаш долу боху адамигара лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. وكان الإنسان عجولا. Баккъалла адам собаре дац кхин адам боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Собаре дац адам, АллахӀ субхьанаху ва таӀала цунна цо и дехна долчу хӀуманна цунна жоп деллехьара, баккъалла иза хӀаллакьхир ма вара. АллахӀа цунна къинхетам бина, цо дина долу доӀанна жоп ца луш, иза Ӏад витина вацахьара. ТӀаккха хӀаллакьхир ма вара иза баккъалла цо шена ма-деххара. Дала, масалан, бусулба стага цо диканиг дехча, цунна, цхьа шеко йоцуша, оцу бусулба стагана иза Ӏеса лелаш, и стаг вацахь, Дала цунна доӀанна жоп ца луш вуьтуш вац иза. ХӀо цунаха, хӀокху дуьненахь, масалан, цо именно цо деххарг цунна Дала ца лахь, кхечу агӀор Дала цунна жоп доцуш вуьтуш вац иза, масалан, цунна тӀедада дезаш долу зе юхатохарца хуьлийла иза, я, ялсаманехь даржангахь и сов ваккхарца, Ӏала кулли хьал, Дала и жоп ца луш вуьтуш вац, цо дехна долу дикачу хӀуманна. Амма и вон хӀума, цо ша-шена доьхуш долу и вон хӀума, тӀаккха шайн доьзалан я шайн даьхнин неӀалт алар цо, я хӀаллакьхиларе дехар цо. Оцунна АллахӀ субхьанаху ва таӀала цунна къинхетам бина, цунна жоп луш дац цунах. Цунах жоп луш делахьара, иза баккъалла хӀаллакьхир вара хьуна боху. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Иштта буьйса, де шиъ билгало йина шуна ша, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. آيتين, адамашна, нахана билгало йина шуна АллахӀ субхьанаху ва таӀала, АллахӀан сийлалла гойтуш, АллахӀан ницкъ гойтуш. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ца кхоьллича, и де а, буьйса а мила вара, иза кхолла ницкъ болуш? Цхьа а ма вац. АллахӀан карахь ду и шадерг, АллахӀан болу ницкъ болуш цхьа а вац. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша шуна билгало хилийта, и буьйса а, де а кхоьллина шуна. فمحونا آية الليل. ТӀаккха оцу буьйсан йолуш йолу Ӏаламат, цуьнан и билгало, буьйсан йолуш йолу билгало, и ша дӀаяьккхира шуна, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. وجعلنا آية النهار مبصرة. Делахь а де, хӀоцунах и серло хуьлуш йолу, дийнахь долуш йолу и серло, оцунна и билгало АллахӀа ша субхьанаху ва таӀала билггал хьагуш йитира ша иза, боху. ТӀаккха Ӏеламнаха, Ибн Ӏаббаса ма-аллара, АллахӀ субхьанаху ва таӀала малхийн нура, 70 дакъа дина, малхийн нура дина боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Иштта беттазийн нура иза, 70 дакъа дина хилла лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа АллахӀ субхьанаху ва таӀала оцу беттазийн, долуш долу цуьнан и серло, цуьнан оцу юкъара 99, 59 дакъа дӀа а даьккхина, цхьа дакъа Ӏаддитина АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Яъни малхе шен долуш долу иза, и 70, хӀоцунах и билгало, цуьнан серлонна и дакъа, иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала Ӏаддитина, амма беттазийн долуш долу оцу 70 дакъаха, 69 дӀа а даьккхина, цхьаъ Ӏаддитина АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха иштта Ӏаддитинчул тӀаьхьа цундела, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайн малхха, оцу малхо дехула юьйцуш вайн. Малхха иза нуьрехула, цо серло ло, амма беттаза иза нуьрехула бу, делахь а, дийнахь санна, масалан, малхо ма-яллара серло луш яц беттазо. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала и беттаза, малха вайна а билгало еш дитина ду уьш. ТӀаккха, «ولتعلموا عدد السنين والحساب», бо АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Иштта вайна хаийтархьама, шераш, хӀора шо дӀа маса долу, маса шо дӀадаьлла, маса де дӀадаьлла. И вайна хьесап дан, вай ницкъ кхачийта хӀокху дуьненахь, вай хӀокху дуьненахь доккхуш долу дахаргахь, вай йоккхуш йолу хан. И ша долу, оцу хӀумангахь адамна, цунна, шен хан, мел хан дӀайолу ца хууш, иза ца висийтархьама, АллахӀ субхьанаху ва таӀала иштта и ши билгало елла. ТӀаккха нагахь санна, масалан, декъа дебина хӀумма дацахьара, адамна хуур ма дацара шен дӀайолуш йолу хан муха дӀайолуш ю, маса шо дӀадаьлла хуур дацара. Делахь АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайх бина къинхетам бу иза, буьйсанна беттаза кхетийти, вайн буьйса тӀейогӀуш, Ӏуьйранна малх хьакхетий цо и буьйса хьулъеш. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала билгала вайна елла йолу кхоьллина ши билгало ю иза. «وكل شيء فصلناه تفصيلا», бо АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Иштта ша долу хӀума ша шуна билгала дина шуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀ субхьанаху ва таӀала билгал ца деш хӀума дитина дац вайна. Цул тӀаьхьа боху сийлахьчу АллахӀ Дала: «وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا». Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша хӀора адамна, хӀора адамна цуьнан вордан чу диллина хьуна цуьнан хила дезаш долу, цуьнан мел даздина долу хӀума, яъни цуьнан китаба, хӀо цунах АллахӀ субхьанаху ва таӀала иза билгал а дина, иза дуьнен чу а валале дуьйхьна, адам дуьнен чу а далале цуьнан билгал а дина, цуьнан хила дезаш дерг, диканах дерг хуьлийла иза, вонах дерг хуьлийла иза, ша дерг билгал а дина, цуьнан вордан чу вахьа диллина хьуна боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Яъни иза ца хилча дера доцуш, ца хилча хила йиш йоцуш йолу хӀума ду хьуна иза. АллахӀа яздина цунна йина йолу цунна къадар ю-кх иза дуьйхьна. ТӀаккха пайхамара шен хьадисангахь ма-аллара, доьзалхо цунна шен ненан кийрахь волчу хенахь, цунна чу сакхоьллинчул тӀаьхьа АллахӀ субхьанаху ва таӀала малайк доуьйту цунна, بكتب رزقه وعمله, цунна догӀуш долу цунна ризкъ дӀаяздойту АллахӀ субхьанаху ва таӀала, цунна Ӏамал дӀаяздойту, тӀаккха декъала хила хир ву иза я декъаза ваьлла хир ву иза аьлла, иза шадерг АллахӀа цунна дӀаяздойтуш ду-кх. Шадерг АллахӀа хӀора адамна цунна тӀеда дезаш долу хӀума шадерг билгал дина ду АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Иштта къематчу денахьа, къематчу денахьа АллахӀ субхьанаху ва таӀала цо мел лелийна хила долу хӀума, цо мел дина хила долу хӀума, цунна и китаб дӀаяздина ма дуй, и шадерг хӀора денна дӀаяздош долуша, къематчу денахь цунна гучудоккхур ду хьуна боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Къематчу денахьа хӀора адамна, хӀора адамна иза гур долуш аьлла Ӏеламнаха дуьйхьна, цунна оцу китаб тӀехь долуш долу, цунна оцу тептар тӀехь цунна Ӏамалш билгалъеш, цо дина долу вон хӀуманаш, цо дина долу дика долу хӀуманаш, шадерг шена тӀехь билгал дина дӀаяздина, иза ша АллахӀ субхьанаху ва таӀала къематчу денахьа гучудохур долуш ду цунна, тӀаккха оцу денахь хуур ду адамна, хӀора мо хьан хӀун Ӏамал йина, хӀора мо хьан хӀун кечдина хӀокху дуьнен чохь. ТӀаккха дуккха а болу наха дохко а бер бу оцу денахьа, ша дуьнен чохь яйъина йолу хан АллахӀан Ӏамал ца еш, АллахӀан Ӏибадат ца деш, Дала бохучунна тӀехьа ша ца латтар бахьана долуш, Дала хьарам динчунна гена ца валара, и ша долу хӀума оцу денахьа хӀоран хуур ду-кх. والحمد لله رب العالمين. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. АллахӀ субхьанаху ва таӀала къематдийнахьа хӀора адамига эр ду: «ДӀадеша хьайн китаб». И бохург хӀун ду, хӀокху дуьнен чохь адам дӀалелачу хенахь, цуьнгара мел даьлла долуш долу хӀума, цо мел аьлла долуш долу дош, цунна хууш, ца хууш, цунна дагадогӀуш, ца догӀуш, дуьнен чу и 15-ра ваьлча, дуьнен чохь велла дӀаваллалц цо мел лелийна долуш долу хӀума, цуьнан тептар, и тептар дӀадеша эр ду-кх цуьнга АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ДӀадеша, кхачам бу хьуна тахана хьан дегӀ хьуна хьесап деш. ХӀара аят, Ӏелимнаха ма-аллара, чӀогӀа нийсо йина АллахӀа адамашца нийсо йина йолуш йолу аят ду хӀара. Иштта аят ду иза, цхьа а стаг аса хӀара дам ца динера, суна хӀара хууш дацара, соьгара хӀара ца даьллера бохуш долу хӀума хир доцуш, масалан. ХӀунда аьлча уггара чӀогӀа хьуна дуьхьал тоьшалла дийр дерг хьан дегӀ ду хьуна, хьан дегӀо валойтур вац хьо. Хьан дегӀо хӀоккхахь хӀара динера хьуна, догахь и динера, хӀоккхахь нахана зулам динера хьуна. Мел долуш долу дуьнен чохь ахь мел лелийна долуш долу хӀума, хьоьгара мел дийлина долуш долу хӀума, АллахӀ Дала хьайн дегӀ кхачам болуш ду хьуна тахана хьуна дуьхьал тоьшалла деш, ша мел лелийна долуш долу хӀума адамига цунна хьалха дӀагойтур долуш ду. Цунна шен цхьа а вала меттиг боцуш, ша шен дегӀана хьесап дийр ду. Цунна дегӀо хьесап дийр ду цунна, цо мел дина долуш долчу хӀуманна. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Нисвелларг, нийсачу новкъа тӀехь АллахӀ бохуш дерг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш долчу хӀуманна тӀехь нисвелларг, иза цунна шен ду хьуна, боху АллахӀа. Иза цунна шен ду хьуна. Цунна гӀолехь ду хьуна иза, цунна пайдехь ду хьуна иза. Тахана хӀокху латта букъа тӀехь мел долуш долу адамо керстаналла дичи, хӀокху латта букъа тӀехь мел долуш долу зуламаш леладарх, АллахӀ возаллина, АллахӀ мулк, АллахӀ паччахьаллина цхьа а мискъал зарратал зе хуьлуш дац цунах. Я иштта хӀокху дуьнен тӀехь мел волу стаго дика Ӏамалш ярх АллахӀана оьшуш дац, вайна оьшуш ду иза. Адамана шена оьшуш ду иза. Цундела нисвелларг цунна шен дика ду хьуна иза. Иштта, ومن ضل فإنما يضل عليها. Галваьлларг, иза шена галваьлла ву хьуна иза, боху АллахӀа. АллахӀа билгалбина болуш болчу некъа тӀера дӀа а вирзина, АллахӀан омрана тӀера а ваьлла, дӀалелаш волу стаг, АллахӀана цо дан цхьа а зе дац хьуна. Я цо лелош долуш долчу хӀуманах АллахӀана хила зе дац хьуна. Цунна шена ду иза зе, цунна дегӀана ду иза. Иза кхалерчу къематдийнахьа цунна байтамал хир долуш хӀума ду иза. Ша лелийна хила долуш долу хӀума хила валар ша, Дала а, пайхамарга бохург дина, нийсачу некъа тӀехь ваьзна хила валар ша бохуш, байтамал хир ду цунна. Тилавелла иза дӀаводахь. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Цхьаммо стага кхечун къа дӀахьур дац хьуна, боху Дала, субхьанаху ва таӀала. Кхечу адамо летийна долуш долу къиношха хьоьга жоп доьхур дац хьуна. Ахьа летийна долуш долчу къиношха кхечаьрга жоп доьхур дац хьуна. ХӀораммо ша дина хила долуш долу хӀума кхалерчу къематдийнахь АллахӀана хьалха жоп дала дезар ду хьуна. Иштта цхьаболу Ӏелимнаха хӀокху аятигара хьадаьккхина, цхьана стаго дина хӀума бахьана долуша кхиниг таӀзар дан йиш яц хьуна цунна аьлла. Масалан, тахана чӀогӀа даьржина ма-хиллара, хӀусамехь цхьана стага, масалан, цхьа хӀума дича, керстанийн тӀагӀут система ю, тӀагӀут законо, цу цӀахь мел верг, цу тайпана тукхум мел верг хьийзавеш, цхьа а бехк боцуш. Иза ма церан тӀагӀут законехь дацара иштта, цхьа хӀума динарг бен наказать веш. ХӀунда аьлча уьш цхьа а закон доцуш нах бу уьш. Шайн шаьш тӀелаьцна лелош долу закон леладеш нах бац уьш, шариӀатаца мухне бац уьш. Массо а низамера а дӀабевлла нах бу уьш, шайн низамера а дӀабевлла нах бу уьш. Цундела мел чӀогӀа стаго хӀума динехь а, хӀуъа цо динехь а, оцу стагигаран бен жоп доьхуш дац, оцу стаган бен бекхам беш бац шариӀатехь. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Тхо дан ма дацара, боху АллахӀа, Ӏазап дийр долуша оха элча ваийталц. АллахӀ субхьанаху ва таӀала адам хьа а кхоьллина, шена ма-хеттара, шайна ма-луъу дӀалела, хӀара дуьне ду шуна, шайна луъург леладе аьлла дитина дац адам. Я АллахӀа, оха дуьнен чу вай даха а даьхна, хӀара дуьне а кхоьллина, аша лелийна долуш долу хӀуманах бекхам бийр бу шуна аьлла а ца дитина адам. Мелхано а оццул чӀогӀа АллахӀа бехказло дӀаяьккхина адаман, оццул чӀогӀа къинхетаме ву АллахӀ субхьанаху ва таӀала, ша элча ван а ваийтина, оцу элчанга дин хьа а кхачадайтина, нийса дерг доцург, иштта хилчий бен Ӏазап деш вац хьуна АллахӀ. АллахӀа ша элча ваийтина воцуша, цхьана нахана цхьа хӀума ца хиара аьлла, Ӏазап дийр дац хьуна цо. Цундела цу аятехь гойту АллахӀа къинхетам мел боккха бу, АллахӀа лайшна зулам деш воций. Адам кхолла а кхоьллина, шайн луъучу кепара Ӏад ца дитина уьш, я шайн луъучу кепара лела а лелла, АллахӀа кханалерчу къематдийнахьа царна Ӏазап дийр дац царна. Мелхано а пайхамар ваийтиний, пайхамар ваийтар царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бехказло дӀаяьлла. Царна йиш хир яц, я АллахӀ, ахь тхуна хӀара хӀума мегаш дац аьлла стаг ваийтинехьара, хӀара хӀума мегаш дац аьлла тхуна билгало хиллехьара, оха хӀара хӀума дийр ма дацара бохуш долу хӀума дӀадаьлла ду. Элча ваийтинчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу элчана некъ вайга хьакхаьччал тӀаьхьа, хьарам дерг, хьанал дерг билгал хилчал тӀаьхьа, бехказло хир яц тӀаккха кханалерчу къематдийнахь суна ца хиара, суна элча веана вуй ца хиара, суна бусулба дин дуй ца хиара бохуш долу хӀума иза дӀадаьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтар царна АллахӀ Дала. Валлаху аӀлам. Кхин дӀа боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Лакхахь, цо ваша дийцина долу аят хьахийначул тӀаьхьа, Цуьнан бахьанаш, Ӏазап хилар бахьанаш хӀун ду? Дала цул тӀаьхьа боху: «وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها». Оха цхьа шахьар хӀаллакъян лиъчи, цхьа гӀала, цхьа юрт, шахьар хӀаллакъян лиъча, омра до эцу шахьарехь болчу нахе. مترفيها, муьлха нах бу уьш? Эцу шахьарера бехаш болу нах, завкъехь болу нах, хьалхара нах, чӀогӀа нах, цаьрга омра до Дала. ХӀун аьлла омра до? Шена муьтӀахь хила аьлла. ففسقوا فيها. Делахь уьш Ӏеса хуьлу АллахӀ Делан омаршна. Цо бохург тӀе ца оьцу цара. Ткъа АллахӀ Дала царна Ӏазап до: «فحق عليها القول فدمرناها تدميرا». ТӀаккха царна важиб хуьлу эцу шахьарехь болчу бахархошна Ӏазап, важиб хуьлу царна Делера. «فدمرناها تدميرا». Оха уьш хӀаллакбар хӀаллак ма бира. Бух бехира уьш, боху АллахӀ Дала, оха. ХӀинца хӀокху аятехь Дала билгалдаьккхина вайна, Дала омра до хьалхара болчу нахе, завкъехь болчу нахе, бехаш болчу нахе. И бохург дац, кхечу нахе омра ца до бохург дац иза. ХӀунда аьлча хьалха бевллачарна тӀаьхьахӀиттина ма бу, бехачу нахана тӀаьхьахӀиттина ма хуьлу, чӀогӀачарна тӀаьхьахӀиттина ма хуьлу нах, цундела уьш хьалха хьахийна Дала. «وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا». Иштта Дала боху, سبحانه وتعالى. ХӀара аят дӀадаьнна долу аятца догӀуш ду. Кхунна дара мича хӀумангахь ду, цхьана хӀовшийн аятан дара. ДӀадаьнначу аятехь Дала ша хӀаллакбо боху иштта болу нах. Ша омра дича, шен омарна муьтӀахь а ца хилча, Ӏазап хилар тӀедужуш царна. ТӀаккха Дала ша Ӏазап дина хӀаллакбина болу нах хьахийна хӀокху аятехь. Масане, Нухь дӀаваьллачул тӀаьхьа хилла долу умматаш оха хӀаллакдира. Къурун, къарн, уммат аьлла маьӀна долу, бӀешарехь баьхна болу нах аьлла маьӀна долу. Масане оха уьш хӀаллакбира. Кхачаме ду хьуна хьан Дела хилар, лайн къинош хууш, уьш гуш. Ма дукха дӀадахана долу умматашкахь нах Дала боху ша оха хӀаллакбина. Церан керстанал бахьана долуш, церан харцлер бахьана долуш, церан шайн пайхамарш шайга бахкийтина болу харцбар бахьана долуш. من بعد نوح, Нухь дӀаваьллачул тӀаьхьа. Нухь иза дуьххьара элча ву Дала ваийтина. Ткъа Нухь-пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Нухь-пайхамар замангахь доладелла Дала и умматаш хӀаллакдар, таӀзар дар. Нухь-пайхамар къам муьтӀахь ца хилчу хенахь, Дала боху цара тӀе ца эцча. Цундела хьахийна Дала Нухь-пайхамар хӀокху аятехь. Дуьххьара пайхамар и волан дела, цуьнан умматан Дала Ӏазап динан дела. Нухь тӀаьхьа масане умматаш оха хӀаллакдира боху Дала. ХӀокху аятехь хилларг Дала дуьйцуш ду, делахь ладугӀуш болчу мушрик нахана, Маккахь болу царна а Дала еш ишар ю цига. Шу а Дала хӀаллакбийр бу шуна иштта. Шу хӀаллак ца бан, вуьш хӀаллакбина, шу царал тӀех Ӏадда бита хьакъ бац шуна аьлла. ТӀаккха аятехь билгал, аяташкахь вай деш долу билгал долу: «وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها». Оха цхьа шахьар хӀаллакъян лиъча боху АллахӀ Дала, ша боху ду иза. Оха аьлча Дала ша вазвар билгалдоккхуш леладо. Ӏарбо маттахь ша вазал билгалдаккха лиъча, оха мый бохуш леладо. Иштта Ӏарбо мотт боцуш долу кхечу цхьадолу меттигашкахь леладо иштта. Местоимени мый бохуш, оха бохуш долу местоимени. Цхьа шахьар хӀаллакъялийчи, цу чохь болу бехаш болчу нахе омар до шена муьтӀахь хила аьлла. Уьш Ӏеса хуьлу. ХӀокху аятехь билгало ю Дала нах хӀаллакбеш хилар, цхьаболу бехаш болчу нехан къинош бахьана долуш. ТӀаккха и бехаш нах къастор бахьана хӀун ду? Дала доссийнарг массаьрга а доллушехь. ХӀунда аьлча иза бехачу нахана, завкхехь болчу нахана тӀаьхьа бозуш болан дела кхиболу нах. Цаьрга омар дар иза кхин а чӀогӀа чӀагӀдина долан дела. ХӀунда аьлча уьш дика хилчи, кхинаш дика хир бу, хӀорш телхина хилчи, талхар нахана юкъахь алсам хир ду. ТӀаккха хӀара Дала шайна бахам белла, дика а делла болу нах тӀаьхьа хьакха ма бу Далла шукар дан. Иштта тӀаьхьа хьакха бу уьш, Дала доссийначунца керстанал дичи Ӏазап хила. Цундела хьахийна бу уьш. Цундела АллахӀ Дала хоуьйту хӀокху аяташкахь, ша хӀаллакбер хилар а, ша бохуш дерг тӀе ца эцча. Ша хӀаллакдина долу умматаш хьахадо Дала. Иштта хӀаллакбийр бу шуна, олу Дала. Цул тӀаьхьа ша хӀаллакдина долу умматаш хьа а гойту вайн Дала. Иштта хӀара хӀаллакбина шуна. Кхачаме ду хьуна хьан Дела хууш хилар лайн къиношах. Хууш ву иза, гуш ву иза. ХӀара аят хӀоранна а вайна кхачаме хила дезаш ду. Вай къа хьаннах къайладодахь а, гӀур дац иза АллахӀах къайла. Вай мел чӀогӀа иза къайладаьккхича а, АллахӀах къайла хир дац иза. Цундела салафаша ма-аллара: ма хуьлийла хьоьга хьоьжучарах АллахӀ Дела хьуна уггар атта хеташ. Бохург хӀун ду? Хьо къа деш цхьа нах гу, нахана хьо гуш хилча, ца до-кх ахь иза. Цара эхь хетий. АллахӀана хьо гуш ву, хьо гуш воллушехь ахь Ӏазап, ахь къа до. Цундела ма хуьлийла хьуна боху хьоьга хьоьжучарах уггар хьуна атта хеташ верг АллахӀ ма хуьлийла. Тхан цу тӀехь дӀадерзор ду вай, والحمد لله رب العالمين.